Ruac ɛ tuɔɔk kä Fangak. Ruac mi bɛc bɛc mi banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bia kɛ mal kä Nuer TV, banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ. Lɛr ɛmɛ lɛr mi pay bi rɛc, ca lat ɣöö ci rɛy nhial cikɛ nyɔk kɛ mi bok kɛn guäthni tin kɔn tin te civilian thi̱n kiɛ ji̱ wec thi̱n gaat kɛ dɔŋ kɛ mɛ nɛy diaal. So jɛn banɛ kuɛn kä jɛn ɛmɛ. Ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 14 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Ci dec ni SSPDF la South Sudan People Defense Force kɛnɛ dec ni Uganda UPDF, Uganda People Defense Force, wa cikɛ wä rɛy cäŋ mi cɔal i̱ Wi̱ny Mɔɔn Dɛny Juak kä Fangak. Fangak ala wi̱c ɛ pay yath piny mi cɔal kɛ New Fangak. Ci kɛn gua̱a̱th mɔc kɛn ɛ bök kɛ rɛy nhiali. Wa ci rɛy nhiali da̱ŋ rɛw kɛ drone kɛl. Wa cikɛ bök, ci kɛn Nuɛri kɛn kɛ bök. Cikɛ ram kɛl, ci kɛn ɛ näk kɛ duɔ̱p ran ca lat kɛ jɛ ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ. Kɛ ɣöö kɛn bi niɛn bök. Kä ci kɛn nɛy da̱ŋ bärɔw ci kɛn ŋɔm wi̱c kɛ buɔ̱ɔ̱t, kä buɔ̱ɔ̱t te wa kɛ buɔ̱ɔ̱t di̱t ɛlɔ̱ŋ, cikɛ buɔ̱ɔ̱t tiɛɛni kɛ buɔ̱ɔ̱t thia̱k thia̱k. Bɛ ram kɛl jɛn ci tɛth lithɔni ɛ rɛy gua̱thdan ci rɛy nhial cɛ bök thi̱n. Nɛmɛ bɛc ɛmɛ. Ca lat ɣöö tha̱a̱ŋ nath te critical condition, kɛnɛ tin kɔn tin ci buɔ̱ɔ̱t cikɛ jɛ kɛ rɛy nhialdan ci bök. Ca lat ɣöö nɛnɛ kɛ rɛy nhial cikɛ ben kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Wa kɛn go̱o̱r kɛn ro̱o̱diɛn kä go̱o̱r kɛn guäth tin kɔn tin ti ji̱ wec thi̱n la guäth tin ci na put thi̱n ce̱tkɛ ŋäc ɛn ɛ gua̱a̱th mi tëëk yiër mi di̱t na rɔ kul wiaa tɔ̱ cikɛ thɛr jiɛn kiɛ guäth kɔn dɔ̱ŋ ci rɛy nhial na dee jek thi̱n. Kä duɔ̱ɔ̱rɛ rɛy nyuac kɛ piny tëëk pi̱w ɛn tämɛ. Ci kɛn dec ni Aguelek ala dec ni Tɛ̈t, kɛ dec ni Abushɔk, ala dec ni Ja̱a̱ni, ɛnɔ kɛ dec ni Rapid Support Force, by the way, Rapid Support Force tekɛ thi̱n ala RSF, kɛ dec ni South Sudan People Defense Force pa̱nykiɛn, kɛ dec ni Uganda. Cɛ ri mi kɛ guäth dec ni da̱ŋ ŋuan. Kɛn guäth dec ni da̱ŋ ŋuan tɔ̱ wa ka rɛy wec kä Fangak ɛ tämɛ. Nɔ. Gua̱th ëë ci ko̱r ŋäc ɛ cuɔ̱ŋ thi̱n pan. So ko̱ ci ko̱r yɛ tuɔɔk gua̱th ëë ci naath kiɛ Nuɛri kɛ jiɛɛr ɛ wec ɛnɔ wa cikɛ lɔ duɔth thi̱n. Ɛn täämɛ kua̱r jiɛn rɛy nhial bɛ Nuɛri bɛ kɔ bök gua̱th ëë da̱a̱n tekɛ thi̱n. La gua̱th ɛn ca gaat ca jakä ja̱ wä thi̱n, kɛnɛ ji̱ wec. Ci Ja̱a̱ŋ, ci kɛn wä kɛ mi ŋot kɛn wä kɛn wä bök kɛn ɛna. La baburikiɛn kɛnɛ bunikiɛn nɔ kɛ nyiŋkiɛn diaal a kuak kɛ ko̱ri nyin kɔ̱kiɛn wa ka thok wath ɛn gua̱th mɔni. Jɛn gua̱th dan ɛn tekɛ thi̱n ɛ tämɛ. Tekɛ kä Pom, kɛn te rɛy wecɔni la rɛy rɛ̈ɛ̈k. La gua̱th dan wä rɛy ruɔ̱p kiɛ gua̱th wä dee wec kɛ gua̱th na kulɛ put thi̱n. Wa jɛn kuk kɛn rɛy nhial la jäkä jɛ mɔni bikɛ na kulɛ wä bök. So nɛ kɛn ni gaat kɛn dɔ̱ŋ kɛ mɛn. Jɛn lat dan lat kɛ Kiir Mayardit ɛn ɛmɛnɛ. Kɛnɛ Tɛ̈t. La Tɛ̈t la lɛri ci kɛn, ci thil mi jiääk bi copä kɛ run. Run kɔn Nuɛri, mi ku kɔn, mi ku wä thuɔ̱k. Ɛnɔ, gua̱th bar dan wä dhɔr thi̱n run. Gua̱th dan ci ko̱r wä thuɔ̱k. Kiɛ ci mal jɛ ben. Ci kɔn ku tiam wali kɔn ku tiam ni kɛ. Gua̱th mal jɛ ben kɛn Tɛ̈t ɛ ti. Ba kä yiëk woc kä jɛn Malakal mɔ. Bikɛ yiëk wä te kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ. Nɛmɛ ni mi go̱o̱r ɣöö bi kɔn diaal ɛ yiëk la lät. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ kɛn in kɔn tin na̱k kɛ kɔn. Cua kɛ guic baŋ ɛn ɣöö nɛy ti i̱ mi tekɛ gua̱a̱th ɛmɔ ji̱ maar kä Nuääri, a wi̱cdan a ca cua naŋ kɛ baŋ. Mi ca lar cɛ, mi cɛ lar ɛ ci nɛy dueer kɛ mi ci tuɔɔk. Ɛ ci nɛy mɛt kɛ jɛ, ram ëëdan ɛ tuɔɔk nɔmɔ, ɛ ram ɛ Johnson Olony. Ɛn tämɛ, kɔn ci nɛy mɛt kɛ mëëdan in cɛ lat. Thil mi cɔal inɔ, nɔmɔ tharɛ kac kɛɛliw. Kɔn Nuɛɛrɛ jɛn näk dan la näk kɛ kɔn ɛnɔ. Na kɔn kɛ ɣöö la kɔn ɛ mal a pɛl kɛ. Gua̱n tɛ̈r mi ci mi jiäk la̱t. Inɔ run bi kɔn mi mat kɛ ɣöö cɛ jiɛɛn i̱ ram mi dɔ̱diɛn ben. Kɔn kɛn ɛnɔ kä di mëëdan mi thiec na rɔ̱diɛn. So ɛn täämɛ tɛ̈r ti ci kɛ ji̱ mar kädan. So go̱o̱r jɛn ɣöö banɛ kɛ muc kɛ listen mi bi kɛn ɛ liŋ. Kɛ ɣöö cɛ bi kɛn i̱ kɔn bi tekɛ lua̱ŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. So rɛy nhial ti̱ti̱ la tactic jɛn la ja ŋa̱ckɛ. Ɣöö dɔ̱ŋ täämɛ kɛn ŋuɛ̈n in kɔn ŋuɛ̈n Nuäär la jiɛc in bo̱r kɛn gua̱thdan la rɛy nhial a bikɛ jɛ kɛn i̱ ŋa̱c. Kä ka̱n naath ka̱n ŋuɛ̈n rialikä te dee ku la wä rɛy ruɔ̱p bik rol in tɔ̱ kar pi̱c ji̱ni. Kɛ mi cɛ wee jälɛ yɔ ba jɛ buk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ba jɛ lor kɛ dee. So nɔmɔ cɛ dee kɛn ca jɛ näk kɛ rɛy nhial. Kɛ ɣöö näk dee näk kɛn kɔn ɛ ɣöö dɔ̱ŋ na wä kä da̱a̱ ɛn täämɛ mi la naath rɛy ruɔ̱p. Yɔ ba na cu kɛl piny, bi na rɛ kɛl piny, kɛ mɛc, dee ŋua̱a̱ŋ a ba jɛ cop. Kɛ rɛy nhial ca bo̱o̱k ɛn a la ben a bo̱o̱k ɛ cɛ ben piny ɛ cɛ thia̱k ɛn a. Mi ci jɛn dee rɛ dɔw dee ja lɔk. So ni mɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee Nuäär dee kɛn la lät. So jɔw mɛ jɛn jɔw dan ci tuɔɔk ca ram kɛl ca jɛ näk kɛ ni da̱ŋ bärɔw ti tekɛ buɔ̱ɔ̱ri di̱t rɛy dhuaaran kä Fangak. Gua̱th dan ti civilian thi̱n, gua̱th dan cikɛ puth thi̱n, ci rɛy nhial kɛ cu guɔ̱ɔ̱r bä rɛy nhial da̱ŋ rɛw. Kɛ drone kɛ la drone la kula go̱o̱r ni guäth kɔn ti dee Nuäär thi̱n yɛ ba dee nhial ba kula jak jɛ la dan lɛt dee jɛ. Ɛn bia tekɛ mal bandɛ jɛ kä lɛr rɛdiɛn, bia tekɛ mal, bye bye.